Mata kana balawa. Model nang, nah, sini nah. Nah, itu ada minyaknya, minyak balawa. Minyak tatamba balawa mata, kasayakan di kaning sini ampih. Ampih. Di mana, Guru? Cari ha ka Handil Suruk di Gambut situ. Handil Suruk. Ada urangnya bisi situ. Cari ha, loko ada nang kana balawa mata sini. Singgang sabalah kaya itu. Kasayakan ja, kada perlu diurut, kasai ja ampih sorangan. Ampih sorangannya. Minyak balawa. Baca Alam Nasyrah laka sadrak sehari 11 kali. Li'ilafi Quraisyin sehari 11 kali. Orang nang maamalkan itu kada pacang sakit katuha. Orang nang maamalkan Alam Nasyrah laka sadrak 11 kali, Li'ilafi Quraisyin 11 kali, kada pacang sakit katuha, bahkan nyaman sampai katuha. Itu amalannya. Nah, bila kaina pian tatamu 10 Muharram, ada amalan paling mujarab supaya pian panduitan. Napa amalannya? Amalannya itu, satu, meluaskan nafkah urang nang ditanggung. Spesial hari itu. Misal, satiap hari memberi bini 50.000. Misal, khusus 10 Muharram memberi bini 200.000. Ini ngarannya meluasakan nafkah untuk orang nang ditanggung. Artinya dilabihi daripada hari biasa. Bila kita kawa manggawi nang kaitu, satahunan rajaki pacang luas. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى، وعلى ما نوى قطب هذا الزمان وعلى ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام جميع الصحابة والقرابة والتابعين تابع التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء، ونخص لأهل المعلى شبيكة والبقيع وأهل البدر والأحد زنب الفرات والأكدار وأهل تريم وأهل الزبيد، ونخص لمؤلف هذا الكتاب وأصوله وفروعه جميع مشايخه وتلامذته ومن انتسب إليه، جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا إندونيسيا، نخص في الجاوي وفي باليمبانغ دار السلام، في بلاد البنجر خاصة، في كليمنتان جنوبية عامة، وجميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم أنوارهم وعلومهم بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم بخير ولطف وعافية بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. ومما يورث الغنى، ومما يورث الغنى, dan sebahagian daripada apa-apa yang mewarisi kaya. كما قال العلماء, sebagaimana berkata oleh para ulama. السواك, yaitu siwak. Siwak yang dimaksud adalah memakai kayu arak namanya. Kayu yang biasa kita jadikan siwak. Kayu yang biasa kita jadikan gasan basugi, jar urang bahari. Dan kayu siwak itu nang paling harat paedahnya itu nang masih basah. Adapun nang karing-karing itu sudah untuk kesehatan kada tapi ada lagi. Jadi nang basah atau yang masih hanyar di, apa ngarannya, dipukah, hanyar dipukah tu nah, itu bagus untuk kesehatan, baik kesehatan gigi, gusi, untuk menjaga mulut, dan lain-lain. Dan ternyata di samping itu, siwak ini berfaedah untuk menarik kekayaan ternyata. Jadi orang nang katuju basiwak, katuju basikat gigi, itu ternyata menarik rajaki datang kepada kita. Mun kada basikat gigi, ya lapah pang rajaki handak baparak. Apalagi handak bapandir lawan bos, kada basikat gigi, lapah. Kada ditarima urang bagawi. إذ أنه يوسع الرزق, bahwasanya basiwak itu يوسع الرزق, maluasakan rajaki, وييسره, dan memudahkan rajaki, وينمي المال والولد, dan memperbanyak harta dan anak. Ini padilat siwak lah, sisi lain padilat siwak. Jadi harta babanyak, anak babanyak. Nah, barakat siwak nih. وإدامته, dan mengekalkan basiwak, تورث السعة والغنى وتيسير الرزق. وإدامته, dan mengekalkan bersiwak, تورث السعة, mewarisi kelapangan hidup, والغنى, dan kekayaan, وتيسير الرزق, dan kemudahan rajaki. Nah, jadi di sini yang nomor 6, Habib Sa'ad menulis bahwa salah satu pintu kekayaan itu adalah basiwak. Jadi rajin-rajinlah kita basiwak, rajin-rajin kita menyikat gigi, karena ini termasuk penyebab rajaki itu lakas datang lawan kita. Yang ketujuh, ينبغي لمن أراد الدخول إلى البيت. ينبغي, sayogianya, sepantasnya, seharusnya, لمن أراد الدخول, bagi orang yang handak masuk. لمن أراد الدخول, bagi orang yang handak masuk, إلى البيت, ka rumah. Orang ni handak masuk ke rumah. Ay yusallima, bahwa ia memberi salam, wa yaqulu, dan ia mengatakan, assalamu alaina min rabbina tahiyyatan min indillahi mubarakatan thayyibah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Itu salam nang dibaca ketika hendak masuk rumah. Summa, kemudian, yaqra'u, ia membaca, ayatal kursiyyi, ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sampai habis. Wa suratal ikhlasi, dan surah Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, sampai habis. Ini bacaan ketika hendak masuk rumah. Baca salam tadi, baca ayat kursi sekali, baca Al-Ikhlas sekali. Fa inna man, maka bahwasanya orang yang wazaba, mengistiqomahkan, ala dzalika, atas nang demikian itu, baca salam seperti tadi, baca ayat kursi sekali, baca qul huwallahu ahad sekali, bila inya hendak masuk rumah, rutin diamalakannya. Ja'alallahu lahu, niscaya menjadikan oleh Allah baginya, ulfatan bainahu, ulfah, harmonis, bainahu, antara inya, wa baina ahlil baiti, dan antara penghuni rumah. Artinya di rumah itu jarang bakalahi, harmonis. Ibarat pun misalnya bakalahi, ya bakalahi nang menambah rasa cinta, bakalahi nang menambah harmonis. Ada lah kira-kira bakalahi menambah harmonis? Ada lah. Kebanyakannya bakalahi maulah hancur. Tapi ada orang bakalahi itu maulah harmonis. Bakalahinya satumat aja. Tumat aja, artinya di jalan debat, debat lawan bini di jalan lewat WA, bulik ka rumah baragapan ampiham. Kada lawas batianan pulang. Itu namanya menambah harmonis bakalahinya. Wa wassa'allahu alaihi, dan meluaskan oleh Allah Ta'ala atas inya rajaki, itu maksudnya. Wa ala jiranihi, dan atas tetangganya. Nah, urang parak rumah dapat jua sawabnya. Membaca salam ini tadi nah, assalamu alaina min rabbina tahiyyatan min indillahi mubarakatan thayyibah. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Sambung ayat kursi, sambung qul huwallahu ahad. Bila rutin maamalakan masuk rumah nang kaya itu, diberi Tuhan keharmonisan di rumah. Sorang lawan bini, sorang lawan anak, anak lawan sorang, sorang wan kuitan, kuitan lawan sorang. Harmonis. Ditambah diluasakan Tuhan rajakinya. Kada hanya rajaki inya, wa ala jiranihi, tetangga pun dapat. Bayangkan pian, tetangga nang kada tahu-tahu dapat keberkahannya. Saurang rajaki banyak, tetangga barajaki jua. Barakat saurang maamalakan ngini. Nah, ini untungnya batataian rumah, baparakan rumah lawan urang nang tahu amaliyah ngini. Nah, itulah untungnya kanapa rajin urang hakun baparak rumah lawan urang alim. Kanapa artinya orang hakun batatanggaan lawan orang alim? Kadada orang sangit batatanggaan wan orang alim. Ada ni kada muar batatanggaan wan orang alim. Bila malam apa kena geger aja bacatok tarbang di rumah. Kena tumbuur manusia basapida motor sing banyakan laluan. Aku mata ngantuk handak guring. Kada jua hari-hari kalo orang bamajelisan tu ah. Kada hari-hari jua kalo sidin bacatok tarbang di rumah. Sangit. Bahkan artinya rumah urang alim dimacam-macami. Kamumuaran wan urang alim tahi ayam ditimbai baistilah. Ka palatar sidin. Tahi ditimbai ka palatar sidin. Babarasih kena sidin, kasian sidin. Orang-orang handak mangaji lawan sidin kada muat rumah, kada muat wadah, handak umpat duduk di palatar tatangga, disariki. Jangan duduk di palatarku jar, rigat kena palataranku. Kau handak mangaji, cari ja tempat lain, jangan duduk di wadahku. Jadi bila malam pangajian dimatii lampu. Han, kapipintaran manusia. Ada orang handak batatangga wan orang alim, nya kada. Malah mancari hual, mancari perkara lawan orang alim. Ya, kaya itulah sudah manusia-manusia memang kaya itu. Ada toh di antara sebahagian manusia nang kaya itu wan orang alim. Bahkan nya kena kamumuyakan wan orang alim ni, artinya dijahati secara zahir kada mampan jua, jahati pulang secara gaib. Apakah ditimbai ka rumah orang alim tu? Diandaki siluman ular kah di rumah orang alim? Diandaki siluman apakah? Tapi mau orang alimnya bisa manaklukakan, harau siluman ularnya jadi kawan sidin. Pas bibinian siluman ularnya, kawini sidin. Hapuk muha. Islamakan sidin, harau kawini sidin, imbah am. Kadada kaya itu. Artinya ada orang nang mambari muar tu napa-napakah. Saking artinya sangitnya wan orang alim ni lalu dimacam-macaminya, ada nang kaya itu pitua. Nah, jadi tetangga kita pun dapat keberkahan daripada rizki apabila kita mengamalkan seperti yang disebutkan di sini tadi. Wa fi kitabi Ta'limil Muta'allimi, dan di dalam kitab Ta'limul Muta'allim, min aqwal asbabil jalibati lirrizqi, min aqwa, sebahagian nang paling kuat, al asbab, sabab-sabab, al jalibati, nang manarik, lirrizqi, bagi rajaki, iqamatus sholati bit ta'zimi, yaitu iqamatus shalah, mendirikan sembahyang, bit ta'zim, dengan pengagungan. Oh, berarti ada lah orang sembahyang kada maagungkan? Ada ai. Sesembahyangan wara. Aku ja jaka kada supan lawan kawan ni kada parlu sembahyang. Aku jar jaka kada supan lawan mintuha kada parlu sembahyang. Aku lantaran mintuha banar ai ada jadi aku sembahyang. Tu kada ta'zim namanya. Kalau yang ta'zim, mau mintuha ada kah, bini ada kah, kuitan kana malihat siapa kah. Siapapun nang malihat, ada kah nang malihat, dada kah nang malihat, tatap ai inya sembahyang. Karena inya sadar bahwa sembahyang ini perintah Tuhan. Maka inya melaksanakan sembahyang dengan ta'zim. Nah, ini termasuk penyebab rizki, penyebab nang paling kuat menarik rizki. Wal khusyu', kemudian mendirikan sembahyangnya itu dalam keadaan khusyuk. Khusyuk artinya secara zahir awak kada bagarak-garak, kecuali gerakan-gerakan yang memang disunnahkan. Itu arti khusyuk. Amunnya sembahyangnya bagarak-garak tu berarti kada khusyuk. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahman. Iyyaka na'budu wa siratal mustaqim. Itu kada khusyuk ngarannya. Bagarak-garaknya itu kada khusyuk. Orang khusyuk itu baranai sembahyang. Inya bagarak kecuali gerakan yang memang disuruh inya bagarak. Oh, harus maangkat tangan qabla ruku', sebelum ruku'. Oh, harus maangkat tangan ketika i'tidal. Oh, maangkat tangan lagi ketika bangkit daripada tahiyat awal. Oh, maangkat tangan ketika takbiratul ihram. Itu ai inya bagarak. Sisanya inya kada bagarak. Ya, kecuali banar anggota-anggota nang kada kawa kada inya ni harus bagarak. Contohnya apa? Mata. Mata tu kawa lah kada bagarak? Kada kawa, mau lagi tarung. Sembahyang mata kaitu ja kada bakikijipan, mustahil. Mustahil, harat banar mata kada bakijip. Nah, makanya dalam sembahyang itu kan ada beberapa anggota badan nang apabila inya bagarak lebih pada tiga kali sekalipun sembahyangnya tidak batal. Karena memang kada kawa dikontrol gerakannya itu. Satu, mata. Biar 10 kali mata tu bakijip-kijip kada batal. Nah, mata kijip-kijip gini. Tumat bakijip mata. Kada papa ai. Apalagi dasar mata mambalawa. Nah, nah, nah aja. Nah, mambalawa. Bisa lah orang mambalawa mata. Bisa lah mata kana balawa. Model nang, nah, sini nah. Nah, itu ada minyaknya, minyak balawa. Minyak tatamba balawa mata, kasayakan di kaning sini ampih. Ampih. Di mana, Guru? Cari ha ka Handil Suruk di Gambut situ. Handil Suruk. Ada orangnya bisi situ. Cari ha, loko ada nang kana balawa mata sini. Singgang sabalah kaitu. Kasayakan ja, kada perlu diurut, kasai ja ampih sorangan. Ampih sorangannya. Minyak balawa. Mata, imbah itu talinga. Talinga ni bagarak-garak kada batal. Bagarak-garak biar labih pada talu kali, kada batal. Bisa lah talinga bagarak-garak? Bisa ai. Nah, bagarak-garak, talinganya bagarak-garak kaitu. Labih talu kali, kada papa ai. Hidung. Hidung itu jua kada batal. Bagarak-garak hidung. Apalagi anu dasar gatal hidung, Ahmad bagarak, garak. Bagarak-garak hidung sidin. Kada batal itu. Nang kaampat, nang kada batal bagarak-garak tu kamaluan muka. Itu kada batal tu. Kalau sembahyang subuh, cagat. Maka imam baca surah sajadah nih. Cagat sidin, sembahyang balapisan kada. Tapih wara, nah cagat kaitu. Nang cagat nih jamin lah kada bagarak? Kada, nang kada cagat gin pasti bagarak jua inya. Inya ada pergerakan tersendiri itu, bijinya tu bisa bajalan. Nah. Apalagi sawat cagat, nah, turun naik, turun naiknya dalam tapih tu. Biar bapuluh kali bagarak kada batal. Kada batal itu. Nang kalima, kamaluan belakang, luang burit. Biarnya berapa kali mangumut-ngumut, kada batal. Apalagi dasar handak bakantut, wajib manahani. Nah, artinya inya handak bakantut, nah, tok, tok, tok. Tahani, ini bagarak-garak kaya ini, nah. Inya kada batal. Kada batal. Tu anggota-anggota nang kada batal apabila inya bagarak labih pada talu kali. Kalau ai kena baya merasa artinya dalam salawar, dalam tapih begarak-garak lebih pada talu kali merasa, wah batal aku nih jar. Kada, kada tuh lain, lain gitu. Nah, lain kaya tangan, batis begarak. Apalagi sawat awak baputar pada arah kiblat, makinnya ai batal. Nah, jadi khusyuk, sembahyang khusyuk ini termasuk penyebab yang kuat untuk mendatangkan rezeki. Wa ta'dilul arkani wa sairu wajibatiha wa sunaniha wa adabiha. Wa ta'dilul arkan, dan menyempurnakan rukun-rukun. Wa sairu wajibatiha, dan sekalian wajib-wajibnya. Wa sunaniha, dan sunat-sunatnya. Wa adabiha, dan adab-adabnya. Jadi sembahyang dengan sempurna intinya. Ini menjadi penyebab nang sangat kuat untuk menarik rezeki. Wa salatud duha, kemudian sembahyang duha. Dah kita jelaskan pada pengajian nang telah lalu, sembahyang duha. Wa qiraatul waqi'ati, dan membaca surah Waqiah. Idza waqa'atil waqi'ah. Wa khususan, terlebih khusus, bil lail, di waktu malam. Waqtan naum, pada waktu handak guring. Waqtan naum tu maksudnya waktu handak guring, lain waktu guring. Kasasaktian baca Waqiah rahatan guring. Orangnya guring baca Waqiah, wali sidin tu. Wa qiraatu tabarakalladzi biyadihil muluk, dan membaca surah Tabarak. Tabarakalladzi biyadihil muluk. Wal Muzzammil, membaca surah Al-Muzzammil. Ya ayyuhal muzzammil, qumil laila illa qalila. Nah, itu tuh Al-Muzzammil. Kemudian wal laili idza yaghsya. Sampai habis nih barataan maksudnya lah. Wa alam nasyrah laka sadrak. Nah, tuh tiap hari itu dibaca. Bahkan ada padilat lain lah. Baca alam nasyrah laka sadrak sehari 11 kali. Li'ilafi Quraisyin sehari 11 kali. Orang nang maamalkan itu kada pacang sakit katuha. Orang nang maamalkan alam nasyrah laka sadrak 11 kali, li'ilafi Quraisyin 11 kali, kada pacang sakit katuha, bahkan nyaman sampai katuha. Itu amalannya. Kita kada tahu takdir kita tuha kina nang kaya apa. Ada ai urang lagi anum nyaman, lagi tuha sakit. Naudzubillah min dzalik, tahakun lagi anum sakit, tuha nyaman, nyaman kaya itu. Cuma kita kahandaki ini lagi anum nyaman, tuha nyaman, di kubur nyaman, di akhirat nyaman, handak ai barataan. Nah, jadi amalannya supaya di tuha kaina nyaman, maka alam nasyrah 11 kali dibaca tiap hari. Imbah itu li'ilafi Quraisyin 11 kali. Tiap hari itu dibaca. Wa hudurul masjidi qablal adzan. Kemudian hadir ke masjid sebelum adzan. Ini termasuk penarik rejeki jua. Hadir ke masjid sebelum adzan. Orang balum adzan lagi datang dah sidin. Artinya mahadangi waktu, intidharu waqtis salah. Mahadang waktu sembahyang. Kita maamalkan waktu mahadang sembahyang ini biasanya di kampung jarang. Biasa kita taamalkan mahadang waktu ini di mana ya? Pas kita umroh di Makkah, sungsung ka masigit. Di Madinah, sungsung ka masigit. Di kampung kada kawa. Banyak nang maaur. Di Makkah kada tapi ada pang nang maaur. Napa kawan kada tapi ada jua. Apalagi tulak umroh sorangan. Handak babilanja, tetapi bisa aja bahasa Arab. Tanah manakuni orang Arab, Arab beberang ai jawab. Nya ada Arab nang kada bisa bahasa Indonesia. Berapa jar kita, inya ngerti ya kita takuni berapa. Khamstash jar Arab. Khamstash. Ngerti lah pian khamstash? Ulun ja bingung. Khamstash ya, hanya khamsata asyar. 15 rial. Khamstash ya. 15 sekalinya. Tuhuk memahami khamstash ya. Jadi ngarannya kada mangarti, kada mangarti lalu-lalu dimapa, nah, bingung, picik kapala, nah, jar Arab nah. Duitnya kaluarakan, hanyar inya milih. Saking kada pahamnya. Handak babilanja, kada tapi paham ja pandir orang Arab, berenai ya ini masigit lagi. Atau handak bilanja duitnya dada, paksa ai berenai di masigit. Mun tidak mangulidak tarus ai di mana-mana kah babilanja. Wal mudawamatu ala taharati fi kulli halin, dan mendawamkan, mengistiqomahkan, ala taharati fi kulli halin, mengistiqomahkan bersuci pada tiap-tiap keadaan. Mengistiqomahkan bersuci pada tiap-tiap keadaan. Artinya baudu tarus orang nih. Bilanya batal, baudu pulang. Kena batal, baudu pulang. Itu amalan parajakian jua tuh. Artinya kamana-mana kada pernah batal wudu. Wa minal asya'il mutafa'ali bihar rizqa wal barakata. Sebahagian daripada perkara-perkara yang mengundang dengannya ar-rizqa wal barakata, rizki dan keberkahan. Ini termasuk perkara yang meundang rizki dan keberkahan. Napa? Al-kinasatu fis sabahi li fina'il baiti. Kinasah, manyapu, fis sabah, pada waktu subuh, li fina'il baiti. Li fina'il baiti, fina, li fina, fina artinya halaman. Li fina'il baiti, halaman rumah. Subuh-subuh tu nah basasapu di halaman. Ni amalan parajakian jua, Bu ai. Buhan pian kalau nang katuju basasapu rajin. Laki dia tapi ada di rumah, mana sawat basasapu. Buhan pian nah artinya di rumah nang basasapu. Laki mancariakan duitnya, pian manggawi perkara-perkara nang maulah sakira-kira duit nyaman baparak. Di antaranya ya manyapu, manyapu halaman subuh-subuh tu nah, pagi-pagi. Sasambilan olahraga mancari paluh, halaman disapui. Wa min babi aula dakhilal baiti, dan daripada pintu utama, pintu utama, dakhilal baiti, dalam rumah. Manyapui rumah, maksudnya nang di dalam rumah disapui. Di dalam rumah disapui, di luar rumah disapui. Oh. Wa min babin tu lah, dan daripada pintu, aula dakhilal baiti, terlebih utama di dalam rumah. Artinya nang di dalam rumah ni disapui, tu nang diutamakan. Habis itu di luar rumah pun disapui jua. Wa aidan, dan begitu pula, idha'atus suruj. Idha'atus suruj, menyalakan lampu-lampu. Qoblal ghurub, sebelum maghrib. Sebelum tinggalam matahari tuh. Lampu tuh sudah dinyalai. Balum lagi maghrib, lampu sudah banyalaan. Jaka maghrib tuh jam 6 lewat berapa. Nah, jam 6 tuh sudah banyalaan dah lampu. Atau satangah 6 sudah banyalaan. Apalagi rumah dasar kadap, jangan kada balampu. Ya, adalah rumah urang nang kadap? Ada ai. Kiri kanan rumah urang tinggi-tinggi bangat, rumah sorang tapajal. Kadap ai, paksa balampu tarus, siang malam balampu. Nyalaakan lampu dulu nah, nyalaakan lampu sebelum maghrib. Wa qabla dukhulil laili wadh-dhalami, dan sebelum masuknya malam dan gelap. Artinya sebelum maghrib tadi, nyalaakan ai lampu. Kaina bila handak guring, hanyar dimatii lampu. Kaya itu. Jangan dibiasakan guring balampu. Guring tu dimatii lampu atau balampu tapi lampunya nang kurup-kurup haja. Lampunya nang halus-halus saja wattnya. Lampu tidur lah, jangan sampai artinya guring pakai lampu nang nyarak-nyarak, karena itu mewarisi penyakit. Jadi orang guring balampu sing nyarakan tu urangnya panggaringan. Kada tapi kawa, salah sadikit garing karena guring balampu pang. Kada kawa guru ai jar, guring kada balampu, amuk bini. Bini takutan nya laku pina diragap hantu. Hantu nang mana maragap, laki ada di higa. Laki seorang jua nang maragap, napa dipadahakan hantu. Matii lampu, belajar guring bakadap atau pakai lampu tidur. Itu sakada-kadanya. Karena tu sudah diteliti oleh para tim kesehatan bahwa artinya guring bakadap itu lebih sehat daripada guring balampu. Wa min dzalika, dan sebahagian daripada yang demikian itu, ma huwa mazkurun, apa-apa yang disebutkan, anil Imamil Haddadi, daripada Imamul Haddad, fi kitabi Ghayatil Qasdi wal Murad, pada kitab sidin nang bangaran Ghayatul Qasad wal Murad. Wa mimma, dan sebahagian daripada apa-apa, yusi, memberi wasiat oleh ia, bitartibihi, dengan tertibnya, dengan susunannya. Wa yaqulu, dan ia mengatakan, annahu, bahwasanya, li jalbir rizki, untuk menarik rizki, subhanallahil azim wa bihamdih 100. Wala haula wala quwwata illa billah 100. Sobahan, waktu subuh. Itu di antara wasiat Imam Haddad. Jadi jar Imam Haddad, bila waktu subuh handak manarik rajaki, baca subhanallahil azim wa bihamdih 100 kali. Baca la haula wala quwwata illa billah 100 kali. Subhanallahil azim wa bihamdih, subhanallahil azim wa bihamdih, subhanallahil azim wa bihamdih 100 kali. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah 100 kali. Sabahan, imbah sumbahyang subuh. Imbah sumbahyang subuh. Nah, kanapa jar imbah sumbahyang subuh ni disuruh banyak baamalan? Supaya kada guring. Imbah sumbahyang subuh amalan dah ada, guring wara. Akhirnya karena guring imbah sumbahyang subuh, napa semalam? Menyebabkan pakir jadinya. Jaa fi kitabi Kanzin Najahi was Surur. Telah mendatang di dalam kitab Kanzun Najah was Surur. Masyhur banar kitab ini, Kanzun Najah was Surur fi Ad'iyati Tasyrahis Sudur. Dalam kitab Kanzun Najah, qauluhu, ada perkataan, wa min fawaidi Syekh, sebahagian daripada faedah-faedahnya Syekh Ali Al-Ajhuri rahimahullahu ta'ala, kama fi tarjamatihi fi Khulasatil Athar, sebagaimana di dalam terjemahnya beliau pada Khulasatul Athar, anna man qara'a akhira jumu'atin, siapa yang membaca pada akhir Jumat min Rajab, di bulan Rajab, wal khatibu yakhtubu alal mimbar, sedangkan khatib naik di atas mimbar, Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, 35 marratan, 35 kali, la tanqati'ud darahima, la tanqati'ud darahimu min yadihi tilkas sanata. La tanqati'u, tidak terputus, ad-darahimu, oleh duit, min yadihi, daripada tangan nang membaca Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah 35 kali tadi, tilkas sanata, pada itu tahun. Ini bulan Rajab pang maamalakannya. Kita ni talalui sudah. Cuma ingatakan ai Rajab kaina. Lawas lagi. Mun umur ada tatamu ai. Umur dada mati tu. Adapun kita ni parak hari Asyura, menghadapi hari Asyura lah. Munnya malam tadi hidup sehari, karena hilal kada kelihatan malam Ahad. Hilal kada kelihatan malam Ahad, berarti hidup seharinya malam Senin. Senin, Senin 8, Salasa Arba, Arba 10 berarti. Arba hari Asyura. Mun maumpati ru'yatul hilal lah. Amun buhan ahli hisab, tetap mereka mengatakan hidup seharinya malam Ahad. Jar buhan ahli hisab. Ahli hisab tuh maksudnya tentang tukang itung. Lain ini nah. Tuh ahli mahisab ngaran ngintu. Bubuhan ahli hisab mahitung 1 Muharram malam Ahad. Tapi ujar tim ru'yatul hilal kada malihat hilal malam Ahad tuh, kadada. Istikmal Dzulhijjah jadi 30, maka malam tadi, malam Senin, hanyar hidup sehari. Berarti malam ini malam kedua. Nah, bila kaina pian tatamu 10 Muharram, ada amalan paling mujarab supaya pian panduitan. Napa amalannya? Amalannya itu, satu, meluaskan nafkah urang nang ditanggung. Spesial hari itu. Misal, setiap hari memberi bini 50 ribu. Misal, khusus 10 Muharram memberi bini 200 ribu. Ini ngarannya meluasakan nafkah untuk orang nang ditanggung. Artinya dilabihi daripada hari biasa. Bila kita kawa manggawi nang kaitu, satahunan rajaki pacang luas. Asal 10 Muharram tu wani hangit lawan urang nang kita nafkahi nih. Banyak bisi bini, banyak jua nang dibarii. Banyak bisi anak, banyak jua nang dibarii. Anak tu tanggung jawab kita. Nah, biasanya sehari membari anak babilanja 30 ribu. Hari itu spesial gasan anak 100 ribu. Hari kasih sayang, 10 Muharram, hari Asyura tu hari kasih sayang. Dan ini amalan langsung dari Nabi. Yang meluaskan nafkah untuk orang nang ditanggungnya pada tanggal 10 Muharram, itu orang akan diluaskan Allah rezekinya sampai setahun penuh, sampai tetamu Asyura tahun berikutnya. Nah, taingatakan tak? Jadi bila hari Asyura, biar ja lalakian ai habis-habisan di kantong, kada apa-apa. Nang penting bini takurihing, anak takurihing, kuitan takurihing. Nah, itu. Di samping artinya bubuhan kita handak berbagi dengan anak yatim. Berbagi wan anak yatim tuh memang bagus. Disuruh, tapi jangan lupa orang nang kita tanggung nafkahnya harus dimanjakan jua hari itu. Jangan anak yatim haja. Anak seorang, bini seorang dibanyaki hari itu membari, kuitan seorang. Itu tak. Memusut kepala anak yatim dibari duitnya. Jangan memusut wara. Limut kepala anak yatim wan minyak lamak. Dibari kada. Bungul ja anak yatim, kapala kau maka becalumut nang kaini. Doakan nak lah ja, mudahan kabul hajat acil ja. Makasih lah ja. Ha. Makasih wara lah. Ura imbah maminyaki kapalanya tu anu, barinya duit salaman saikong 100 ribu unjuki. 20 ikong nang basalaman 2 juta. Malaran gasan inya kaitu. Nah, tu ingatakan 10 Muharram kena, 10 Muharram kena tu. Wa minal asya'il mubarakati, sebahagian daripada perkara-perkara yang diberkahi. Ghaslul yadaini, yaitu membasuh tangan, membasuh dua tangan, qoblal akli, sebelum makan. Fiha aktsaru min hadisin, di dalamnya ada banyak daripada hadis. Minha qauluhu sallallahu alaihi wasallam, sebahagiannya yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, al-wudu'u qabla ta'am yanfil faqra wa ba'dahu yanfil lamam. Al-wudu qabla ta'am maksudnya membasuh tangan sebelum makan. Membasuh tangan sebelum makan, yanfil faqra, menghilangkan fakir. Wa ba'dahu, dan membasuh tangan imbah makan, yanfil lamam, menghilangkan bencana. Menghilangkan bencana, menghilangkan penyakit. Imbah makan tu babasuh kalo tangan. Mun kada babasuh, langsung japai ka baju urang, bencana kada? Bisa tampar urang pian. Nah, makanya sebelum makan basuh tangan, sesudah makan basuh tangan. Amun basuhan itu sabuting sorang, tasarah kita cara basuh tangannya. Amunnya basuhan itu sabuting sorang, tasarah kita. Basuhan nang paling baik itu basuhan nang bakubui. Ada wadah takungannya, lalu bakubui kaitu. Itu basuhan paling bagus kaitu. Amun nang bakacau, mun satu-satu, oke, kada apa-apa bakacau. Tu hak pian sorangan. Tapi lamun di undangan, basuhan bakacau. Kita tadahulu makan, kawan balum. Tangan kita bacalumut. Iwak karing basantan. Napa, batanak. Atau hintalu bajarang. Limut di tangan. Kacau. Noh. Makawan, ja kawan, kamana aku mangacau lagi babasuh ne. Jadi bilanya kacauan itu bahaup bersamaan, bilanya kawan masih belum selesai, kita betumpah ke piring kita aja supaya kawan tu nyaman membasuh dudi. Kesian inya. Atau dipusut dulu tangan tu pakai tisu. Oh, tisu ada di hadapan, pusut dulu nah. Sampai habis kotoran-kotorannya di tangan, hanyar dibasuh. Itu mengurangi ngarannya, mengurangi rigat basuhan. Nini nang bacalumut ngintu ha. Apalagi upur nang hibak anunya minyak, baminyak, upur nang liir tu rajin. Basiping banyu. Noh, basuh. Mana guru aja? Basuhan. Uma bungulnya. Maka imbah tuntung pulang tisu kadada, tuan rumah nyadiakan, nasib haja pang. Handak musutakan ka karpet tuan rumah badusa pulang. Jaka nyaman tu imbah makan tu kaitu pang leh. Nah, gusuk-gusuk tangan ka karpet kaitu. Ma, ampun urang kada kawa ai. Imbahnya alternatifnya ka mana? Ka kapala. Lalu nah, ka kapala lagi sudah. Nah, nah aja. Napa jar urang padiletnya kai, bila imbah makan pusutakan ka kapala, da mau bahuban jar sidin. Maka tabalujur banar sidin kada bahuban. Dasar kada bahuban, amalanku dasar ngintu jar sidin. Amalanku dasar ngintu, jadi kada bahuban jar sidin. Tabalujur banar sidin ni batatai lawan minantu. Minantu ni pintar. Bah, bah, jar. Jar abah tadi, bila dipusutakan ka kapala kada bahuban bah lah jar. Bolehlah ulun musutakan tangan ulun ka kapala pian jar. Bungul jar inya baba. Kada, tunggalakan ja pian nang kada bahuban jar, ulun maraha bahuban jar. Dapatnya minantu nang pintar. Bungul banar minantu jar, jar mintuha ngini. Nah, katulahan musutakan tangan ka kapala mintuha. Kada pintar sama hama jar urang Kalua. Kada pintar sama hama, kada pintar lalalu bahasa kita. Wa fi riwayatin, dan pada satu riwayat, yanfil faqra qabla ta'am wa ba'dahu. Menghilangkan kapakiran sebelum makan dan sesudah makan. Membasuh tangan tadi. Wa ma'na hadza, dan adapun makna, wa ma'na hadza, dan maknanya ini, makna ini, makna ini, wa ma'na hadza ghaslil yadain ma'an, dan makna ini membasuh tangan keduanya bersamaan, qoblal akli, sebelum makan. Jadi disuruh sidin basuh tu kedua-duanya. Basuh tangan tu kedua-duanya ternyata. Kada artinya sebuting tangan tu aja, kada. Kedua-duanya disuruh. Jadi kalau kita melihat biasanya, Sayyid Muhammad Al-Maliki itu ada video beliau beredar waktu beliau makan dengan almarhum Kiai Asrori di Kedinding Lor, Surabaya. Tapi makannya di rumah Sayyid Muhammad di Rusaifah, Mekah. Itu Sayyid Muhammad itu kalau handak makan, peralatannya super lengkap. Satu, basuhannya nang bakubui itu nah, lengkap dengan sabunnya. Jadi sebelum makan itu tangan disabun dulu, baru sidin membasuh tangan. Sabun dulu tangan sidin. Dianuakan hadam, sabun. Nah, sabun tangan. Sampai sidin itu kemudian disediakan handuk. Ketika handak makan itu ada lapik spesial. Nah, gasan malapiki kaya kakanak halus rajin. Nah, sidin gitu baju gamis putih. Nah, kaya itu urang handak makan. Langkap. Jadi kena makan tu ibarat tahambur, tahamburnya ke sini. Kada kena baju. Kaya itu Sayyid Muhammad tu handak makan. Kena tuntung sidin makan, handuk nang diampar ini tadi tih, bilanya kada rigat, kadada napa-napa, kena bisa jadi pamusut tangan. Tuntung makan datang pulang hadam kena nah, besabun pulang. Nah, sidin maanu tangan. Berasih sudah. Nah, dilap tangan tu pulang. Hanyar didatangkan minyak wangi, minyak harum. No. Kaya itu sidin tuntung makan. Karena tangan sidin ini diciumi urang. Mun kaya kita, kada baparfum-parfuman, tangan diciumi urang, bah, habis. Imbah makan iwak karing, batanak. Nah, itu barikit baunya. atau bau napa ngarannya, daging. Kuat tuh baunya. Noh, di tangan berikit. Apalagi nang lamak-lamaknya tuh, kuat. Salaman ja mendingur bau daging tangan. Nah, makanya orang-orang yang saleh-saleh kayak itu tuh super lengkap mengamalkan sunnah ketika mereka makan kayak itu nah. Jadi kita melihat sidin makan tuh kayak itu lengkap no, sampai baanu nang kayak ini. Biasalah kita makan kayak ini, jarang lah. Mun bahari kayak ini ya, kada, bahari nang bejarat sini lah. Lagi kakanak nang bejarat sini supaya kada basah, kada basah baju. Kama huwa ma'mulun bihil an, sebagaimana ia diamalkan dengannya sekarang. Wa hiya nadhafatun qabla kulli syai'in, yaitu bersih, kebersihan sebelum tiap-tiap sesuatu. Bujur-bujur menjaga kebersihan sebelum menggawi apapun gitu nah. Wa sunnatun mubarakatun, dan ini sunnah nang diberkahi. Membasuh tangan sebelum makan, sesudah makan, kedua-duanya ini dibasuh. Ini merupakan kebersihan. Dan ini merupakan sunnah yang diberkahi. Fa'mal biha, maka amalkanlah olehmu dengan dia. Wa'allimha ahlaka wa auladaka wa man tuhib. Wa'allimha, dan ajarkanlah akan dia, ajari nang basuh tangan kedua-duanya ini tadi, ahlaka, binimu, wa auladaka, anak-anakmu, wa man tuhib, dan orang-orang yang engkau cintai. Lajari mereka. Artinya handak makan tuh tangan dibasuh, sesudah makan tangan dibasuh. Jangan kada bebasuh. Apalagi bangun guring. Bangun guring jangan kada bebasuh tangan. Mbah bangun guring langsung cop ka wadai untuk. Tahulah tangan kita guring ini bemalam di mana? Ada tangan musim dingin bemalam ke katiak. Nah, semalaman tangan bemalam di katiak. Berarti tangan bakas katiak. Iya mun bebaju guring, mun kada bebaju pang. Katiak ni hangat kalo. Noh, andak tangan ke sini. Baya bangun subuh, cop ka untuk, untuk katiak. Lain kacang katiak, lainnya ada bahari kacang katiak. Napa disambat kacang katiak? Ada lah wadah pian bahari kacang katiak. Anu, kacang nang kacang pang. Kacang katiak kami nyambat di Kalua tu. Karena nang membawa ni maimpunya di katiak. Jadi sidin tu membawa toples ganal, toplesnya. Nah, kayak ini nah. Jadi kayak itu sidin di sepeda motor sebelah nyubalah. Jadi kacang napa, Cil? Kacang katiak, jar sidin. Kayak ini pang, toplesnya kayak ini nah. Lalu sampai kacang katiak. Tapi toplesnya betutup pang, kada betutup, kada pacang orang menukari bakas katiak sidin. Tangan bemalam di si Utuh Longor tah. Nah, begaru, menggaru si Utuh Longor. Cop subuh ke untuk. Hah, untuk Utuh Longor. Iya. Makanya basuh tangan, basuh tangan. Jangan kada dibasuh tangan tuh lah. Nah, jadi banyak banar kita belajar nih sudah. Nah, kena selanjutnya nomor 13 pulang kena. Insyaallah. Parak dah tamat kitab nih nah. Ada kerasaan kena tamat tak? Nah, tiga lembar lagi tamat, empat lembar. Empat lembar lagi tamat. Nah, hinggan sini gin dulu lah, minta ridho, minta halal. Pengajian setengah bulan akan datang libur. Harusnya kita pengajian tanggal berapa? Tanggal 21 apa 22 harusnya. Tapi ulun pas berangkat umroh hari itu. Jadi siangnya ulun berangkat umroh, harusnya malamnya pengajian, tapi siangnya ulun sudah berangkat umroh. Jadi setengah bulan akan datang libur, dan kembali pengajian tanggal 5 Agustus. Pengajian kembali aktif tanggal 5 Agustus. Ingatakan, habari kakawanan, setengah bulan nang akan datang libur karena ulun umroh, dan untuk pengajian berikutnya tanggal 5 Agustus. Gen sini minta ridho, minta halal, minta maaf. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم، وأنت نعم المعين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول، وهب لنا كل سؤل، رب استجب لي آمين. رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين، نبعث من الآمنين في زمرة السابقين.